Ang dohot parhalado alani asata sambut dasida rimahita jongjong di nganatabi. Horas. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapuji matuhata marende mahita.
marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah. Jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaw nai. Halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Amanami sa liling na. Asini rohamdo na mga ramuti hami siya na say laon rasi rasanway. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii. Gawe hanguluan nami. Saya si maroham. Say buhay marohan nami. Jala lehon tontim na badiyay. Asa huwatu si hami sude panogunogum. Dohot pambahenanmu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami. Asa mardami jala sonang hami. Jalalami baru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Marinde mahita. Tangyoh namu mapatik ni debata i mana tersurat di buku pangukapon bidutolu ayat 10 sahatro di ayat 10 sada. Ai dirado tihodo hata habengeton nasiana au pe ramotakku maho diari pangunjunan nanaing ro tuliat portibion mangunjuni akan nabangingani tanoon magira maauro tiop mana diho unang adong na membuat tupalmi ido sahatna atong rapang idogogo mahitasian Tuhan debata ali Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi amin marinde mahita. Dosaku tumhoya
Ali Tuhan debata pargogo na sohatudosan jala amanami hujau hami dogoar muna badiai ala natargogot hami marningot dosa nami say marasin roha maho midahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagawi jolma ala ni hami namate jala nahehe sia namate nama naik tu banua gijang doho manggerdihon hami asi maroham dihami saya patok tong mahami roha hamolatio tuho oto di parbadia pangapul di namarsak roha pamalu masaluhut na bernit pinaheni dosa nami romaho mangingani hami asa malas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian inasa asi ni roha say unang tulak hami say tangihon mahami ho ali debata ama anak dohoton di parbadia amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa aidang adong imbar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata alay akan nagabe pittor binahen ni basa-basa marhite sianasi ni rohana inorhon ni panubusyo na marhite-hite Kristus Jesusi na pajongjong ni debata bahin habang sa parasian marhite-hite haporsyaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang amin dul maham marinde mahita Bagaimana epistel di hari Mingguon imana tersurat di buku sada Samuel bidu 2 ayat sada sahatro di 10 itajahama marsikat pasori dungi martangiang ma sihana ninna ma marolop-olop maruhaku mida Jehovah tibuldo tandukku di bagasan Jehovah nahirtap situtudo pamangaku dopak akka musuhku umbahen alas rohaku dui pangurpionmi unang say dat-datihamu manenga-nengahon hagijangon unang ruar hata jukat sian pamangan muna ay Jehovah do debatana puna akka parbinotoan jala ibana dumasing akka pambahenan akka nalobia na say laon lahodo matsari si panganon
jala akan arapar hian marlangi-langi. Ola tubuhan anak pitu nahol hian, jala merus boti sitorok anak hian. Jehovah do na mambahin pogos dohot mambahin mamora. Ibana do pa ijurhon, laus ibana patibulhon muse. Sai naramutan na do patniak kanan yasianna. Alai sai parendepon na do di bagasan haholomon yang go akka parjahati. Aidada binaheni hagogoon sadiri marhuaso bawa. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marende mahita. Tidakon maha porsiao tai song wala hina tindakon idong atas saha porsiao di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pergugo na suhatu dosan na tumapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajo lo iba na dihau pinarsilang na tua tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhundul tu siamun di bata Jehovah amanai pergogo na suhatu dosani di siba ibana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati au porsia tondi perbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan hala Kristen akan na badia dohok dihasasani dosa dohok dihatai na mandok mulak mangulu dosa gutang ni halak nong mati dohok dihanguluan na surat sudah. Amin. Udul mahamo. Tabi kema
Naparjolo, vokal grup remaja Naposo wilayah Tolu.
tabegema kor gabungan.
Tapi kema tikting di huriata. Titing HKBP Tamarunang Minggu 17 November 2024. Rumawi sada nama ragam. Goarni minggu tasaderon ima Minggu 25 Dung Trinitatis. Topik minggu namanahan rodi ujung ilo paluauna. Orang yang bertahan sampai akhir akan selamat. 2. Ruas namoding. Na di hari Kamis 7 November 2024 nasalpu nunga moding ruas ni huriatya ima inang ME boru sitopul na hinabaluhon ni amata sagala na maralamat di kompleks Lanut Sultan Hasanuddin Jalan Skiwe 1 Blok K nomor 1 wilayah 2 Jalan nunga dibuat udea di hari Minggu 10 November 2024 di Padalarang, Bandung. Sa itu hatama namang alehon hagugon dohot pangapulion tu keluarga. Tulu partangyangan panutup. Di patupa huriata do partangyangan panutup di hari Selasa 10 sia November 2024 masuk pukul 10 sia 00 wita maringanan di huriata jala pinangidoma asa markor punguan ama punguan ina dohot remada napasobulung asa Roma sude ruas wilayah sada 2 dohot tolu parhalado dohot keluarga mardohoti ulauni 4 parjamita dohot paragedda di minggu sadarion 17 November 2024 na marjamita di parminggota ima Preses Distrik 17 Indonesia bagian timur Amang Pendeta Abednego Sitompul MTH Jala Namarangedda Pendeta HKBP Kendari Resort Tamarunang Amang Pendeta JFO Hutapea STH Mauliate ma di pasat huriata di Bakobasion ni Naposona 5. Pangujok konon Padita Resort di minggu sadarion 17 November 2024 patu paun ni huriata do pangojak konon pendeta HKBP Resort Tamarunang amang pendeta TD Sianturi STH na niuluhon ni amba Preses Distrik 17 Indonesia bagian timur pendeta Abednego Sitompul MTH acarai di Batupa Dung Sidung Papungu Pelewan kedua. 6. Pasahoton ulos turuas ni huria na marumur 70 tahun tugijang. Di ibadah minggu sadarion 17 November 2024 pasahoton ni huriata do ulos turuas ni huria na marumur 70 tahun tugijang ruas ni huria na majalo ulos ima sada sihite Opu Yolanda Doli A Boru Simanjutak Opu Yolanda Boru umur 23 tahun wilayah tolu suami umur 24 tahun wilayah tolu istri 2. Situa Ade Sregar umur 71 tahun wilayah 2 suami M Boru Pardosi umur 76 tahun wilayah 2 istri tolu. Nyonya RH Simanjutak S Boru Panjaitan Opu Amsal umur 73 tahun wilayah tolu 4. Nyonya MU Hutagalung WD S Boru Huta Barat Opu Mikael umur 75 tahun wilayah tolu 5. B Pasaribu umur 74 tahun wilayah tolu suami R Borsihotang umur 70 tahun wilayah tolu istri 6. Nyonya Silalahi D Borsialagan Opu Parlin umur 70 tahun wilayah tolu
Pitu, Dr. Randus PM Sehotang Oppu Gilbert, umur 70 tahun, wilayah Tolu. Walu, Sianipar Oppu Eloy, umur 70 tahun, wilayah Tolu. Acara di Patupa, Dung Sidung, Majaha Titing. Pitu, Pesta Puncak hari ulang tahun na pa-15 dohot Pesta Gotilon HKBP Tamarunang. Di minggu sadarion 17 November 2024 ima Pesta Puncak HUT na pa-15 dohot Pesta Gotilon HKBP Tamarunang. Laos marhiti titingomma panitia manggokol sule ruas ni huria asa mardohoti ulaun pestai. Jala mardokhata do ketua panitia HUT na pa-15 dohot Pesta Gotilon HKBP Tamarunang amang situa T Rumah Robo SE Dung Sidung acara pasahaton ulos. Walu, amplop Pesta Gotilon HKBP Tamarunang. Di Parabinggota sadarion tapasahat do amplop Pesta Gotilon dohot silua anak sekolah minggu. Songo dalata madok mauliata dinaong tajalo pasu-pasu ni Tuhani di bagasan sataunon. Jala di Patupa do acara khusus manang tersendiri. Tapasahat ma di bagasan Lastiroha. Sia ruas namar sahid. Perhalado do sudah ruas ni huria HKBP Tamarunang manang yakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Sa itu hatama namangalehon hamalumon dohot hahipason. Mula dong sian ruas ni huriatta namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu perhalado manang padita. Ruas namar sahid. Sada Agusta Kristin Boru Sianipar Ulaya Tolu dirawat di Jabu. 2. Situa Ade Siregar Ulaya 2 dirawat di Jabu. Tolu Sianipar Ulaya Tolu dirawat di Jabu. 10. Ruas namar ulang tahun. Perhalado HKBP Tamarunang pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta namar ulang tahun sia tanggal 10 sada sahatu tanggal 17 November. Sa itu hatama namangalehon pasu-pasu do gajang ni umur suang sauni nang hahipason. Ruas namar ulang tahun. Sada keluarga Nola Rumondang Tantri Boru Simanjutak tanggal 15 November wilayah Tolu. 2. MN Sinaga SE tanggal 17 November wilayah 2. Poda Tolu ay saplonom di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirang na do hamuraon dohot hamuliaun. 10 sada ulang tahun pardon sarpeon. Perhalado dohot sudah ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton. Selamat ulang tahun pardon sarpeon tu ruas na merayahon sia tanggal 10 sada sahatu tanggal 17 November. Ruas na merayahon. Keluarga SR Pasaribu Inang El Borsialagan tanggal 10 November wilayah Sada. Sa itu hatama nasa tatong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 12. Ruas narotu parmingguan. Minggu tanggal 10 November 2024 ibadah umum 130 halak. Minggu 10 November 2024 permingguan masyarakat Batak di Wawandula Dohot Surako 100 halak. Minggu 10 November 2024 sekolah minggu 62 halak. Selasa 12 November 2024 pertangan wilayah Sada di keluarga PR Silaban Inang DRJ Borsimanukali 30 halak. Rumah 2 Parhepengon Nuhriatta Boy Mata Bereng di titing Parhepengon Nadong di Hitabe. Songonima titing Nuhriatta di Bagasan Minggon Tatangyakomma Asa Gabi Pasu-Pasu Dohot Lasniroha di Hita Terlumubi Gabi Hamuliaun di Goarni Tuhata. Amin.
Sonari sahat mahita tu napasaton ulos turuas ni huria na marumur 70 tahun tugijang. Dung dijauhami amanginang Las Roma nasida tu dulu. Sada amang sihite Oppu Yolanda Doli dohot inang a bor sibanjutak Oppu Yolanda Boru. Tujoloma hamu amang dohot inang. Dua Situa Ade Siregar dohot inang M Boru Pardosi. Tolu Nyonya RH Simanjuntak S Boru Panjaitan Oppu Amsal Boru. Opat Nyonya MU Hutagalung WDS Boru Huta Barat Oppu Mikael Boru. Lima Amang B Pasaribu Inang R Boru Sihotang. Onom Inang Nyonya Silalahi D Boru Selagan Oppu Parlin Boru. Pitu Dr. Andus PM Sihotang Oppu Gilbert Doli. Walu Sianipar Oppu Eloy. Pinasama tu amang preses dawat amang pendeta laho pasaton ulos.
pasahaton ni huriat tama songon las ni rohani huria sude ruas rap dohot huria makalason hatani debata tu akka nomor 2 termasuk mahamu dan nomor 2 alai nomor 2 molo nomor 2 dan adongi di hatani debata alai nomor 2 ima naung jupangan nanidok ni debata naung jupangan hatani debata alani i anggia ma akapino parmuna gabe si gajang umur songo kamu rap dohok sudi ruas ni huriata maras ni roha managam makirim di pasu-pasu ni debata asa dohot tami marumur 70 tugicang. Jadi lasmarohamu amang lasmarohamu inang pasahat tamuma tu peparamuna na di pasahat huria do hape silas ni roha tu hami dohot tu hamu akapo para nami sahak ma nauli sahak nadenggan pasahaton nami tu hamuna di bagasan opason di ibadah dan di luar ibadah alai di bagasan ibadah wasa di bagasan ibadah ala di bagasan ibadah do nang tuhatai lau pasahaton pasu-pasu na tu hamuna butima. Sonari pinasama partikian tu amang ketua panitia hari ulang tahun na sa 5 tahun
dohot pesta kotilon KKBP Tamarunang amang situa te Rumah Horbo SE. Shalom. Parhora sama tutu diita. Dan hormatan amang preses IBT amang stopul. Dan hormatan amang padita pelaksana tugas Resort Tamarunang nang Sony Inang. Nabinar sangapan amang padita AKBP Kendari amang utapea dan adong dope inang ate menyusul dan Sony tutu diamu amanami doho inanami napinar haribot ianakon nami naposo bulung ada orang suka tarlebat tutu tu akahamu amanami do inanami para labo mula tema di hamu di haradembuna maniro sudi akaulau ido tutu songon nong TPG titing ya sadariom matutu puncak acara opak matutu ulota sadariom songon naniro ni alak batak sadana tebak opak nahona na parjulu tutu dia palatikyon marulang tahun mahuriata 5 tahun mata botora molo guarna ulang tahun marlas ni roha mata hita di si na paduahon pesta gotilon so dalata makalason akapasu-pasu na pinasa ni debata tu hita hagi pason nang saluhu na kapasu-pasu banang parhite dia betutui tu hita mersada-sada dapat luhon 5 tahun oikumene inklusif ni huriata nyonga program ni huriata untuk tahun 2024 paupat tomatutu dia manami padita siaturi na bulat tolu dope ojak kuriato gabe resort jala pelaksana tugas do HP emang padita siaturi jadi lebih kurang 2 bulan matutu pelaksana tugas amang siaturi na ni gabe merangkap habe amata presesta gabe padita resort mulai hati ma di amang preses nami dinggaddo mardala namang molo tumpe amang di kota Surabaya kota pahlawan dinggaddo mardalan na ni ulohon ni amang padita siaturi jadi do tutu dihamu amanami do inanami marragam matutu nalaho sidoho tata acarata sadario warna pe nga o patulao posdo rohanami sian panitia molotung pe hami na jongjong di so nang satai saulod do hami lapasahaton hata madok moleate dohot asarap hita tutu dung sipul parminggota bau na ngator mulak kita alana ngasona nidok nakning ulang tahun huriata 15 tahun so nobinoto 15 tahun ngasada kebanggaan di hita ruas Tamarunang adong do di hitaan
nga sampai 40 tahun dang marna bui resop. HP hita nunga 15 tahun bui hita gabe resop. Nyumara na perlu siala sonota dihamu ama nami do ina nami. Terlumbowi dihamu na po sebulung nami. Alana hamu do generasi penerus ni huriatta. Ni dema buado hare tahun ni hamu na po sebulung nami. Den na parkui do nami ay buhatu tu dihamu ama nami do ina nami aong na hurang. Ditiki pelaksanaannya kegiatan ni ulang tahun do pesta gotilong. Memang kami siap panitia mangaranak 7 do. Adong memang aka perubahan jadwal pertandingan. Namar domu do tutu dihamu ama nami do ina nami. Namar sending do hita di huta nadau di kota Sorako doho wawondalu do tae wawondula namar sakap tutu huriata lau pajong jokon pospel di sana jalan nyoma arop roha marsitangnya mehita jalan adong do utusan ni sian Sorako do wondula ro rap do hita mar minggu jala mar pesta hita do nasida sianggia matutu madalan pamuhai asa sahak berita tu Sorako nading gaddo huriata HKBP Tamarunang jala ditiki lauhami tutu tusan tim tunglas doroha panamuin nasida mulai hati madi tuhata di haradeun ni hita halak bata na adong di kota Sorako do nahumaliang jala asabu itu tu bargugam amang padita siaturi asa hehe tutu pakku basion nyamang tabama tutu waka pospel na adong di luar Sulawesi manang di luar dari Sulawesi alemar dusri rohama satahi sauloma dihamu ama nami do inanaim parhalado saurduk mahamu asa mardalan aka programi jala manang nabu HP ima memang tugas daripada huria pahebakon aka pakuwasion jala ngatapokka tutu di Kendari rabdu ita do amang kutape rison ai buado tutu bui tumibu pospel di huta Sorako bangatur bui musi jalota kapadita asa bui bertugas di sana manang nabu HP hita do nama jalo aka perbarita nauli asa rarat barita nauli di tonga-tonga ni Portibio jadi selnem do nami diamu ama nami do tinami do gomos panggilan nami kuna atur mulak kita rap mahitan non bangi huton aka acara-acara na binain ni panitia do aka parhalado soni mahata siak kami kurang lebih diamu amanami inanami terlumubi diamu yanakon nami naposo gulung rap mahita marpesta jadi pesta gotilon pesta oikumene inklusif ni huriata doho makalason nungabe sainggia ma sadarion jak padita jaturi gabe padita resok dita ima saat nyata siap kami horas Tapapungu peleata huhut marede sian buku ede nomor 220 sada ayat sada sahatro diudutna.
sian saluhu naroha ima mangaramoti ati-ati doho pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ada orang soho pasahat hata di debata na berjulu minta maaf ham memang dota makainan ala hupake kacamata na birong na operasi mata do na di hari Kamis misian rumah sakit do rotuson na hari Sabtu. Jadi molo pinalua molo topu-topu gola ala silo. Jadi dang nagaya ya te kay nangamangda so taroan no rupani namatua mangon na lebar gaya na daw na memang na operasi mata do na di hari Kamis. Ala niriko na laho manguluhon pangujak konon bison. Imajo na parjolo unang adong tihita na sala pangatusion na paduahon sadariomma kami serah terima dohot amata padita nakko ma jabatan di padita siaturi gabe padita resort au pelos nakko ma gabe pareses ayaw hiad do padita resort ison jesa lilik so adok padita di son kompartu aturan ni huria gawe hami do padita resort di resort Tamarunang tung resort huriaon hami muse padita resort di Bitung dung ojak hakabi di Bitung gawe resort. Jadi dojak jala selalu koordinasi dohot akamak padita aturan ni huriata do nama baini aladang di pasahak do pe padita resort tuhita nung serah terima na sugutan dung di patupa ka parhalado panaktasion taringo to ka parhepengon inventaris dohot aka pakubasion memori serah terima di tonga-tonga ni Kuriaon duk pinataktas itu nasida dungi piasa sinarah terimahon tua makpadita nasugutan secara administratif anggo secara tohonan anom mojak kono tanasida gabe padita resort secara ulaon hima napaduahon napatuluhon di pestata sadarion adong ma opat ninna opat pulau tahun molo opat diulah ba opak ma gotilon ilo tahe molo opak proyek berarti opak ma hasilna jadi manangisi hita noang nadoho ma kalason na opat pestaon na opat ulaonon ba rak dakota ma hita manggotil sian na opati hima tahun oikumene inklusif na paduahon hima pangujak konon ni padita resort na patuluhon ima pesta gotilon luar biasa do ulot tasadarion alani kamang dohot tamuinang naing pakulingan ni hatani debata mahita asa gabe pasu-pasu na opat ulot taon dihita sadarion jamita dihita Imam Matius 24 ayat 10 sia sahat tu ayat 14 songonom ma didok disi dungi pasahaton nama hamu tuha porsuhon pola pusaon nado hamu gabe hosoman ni bangso saluhu na hamu ala guarhu jadi torok ma tergasip di tiki gabe masih jehean jala masih hosoman ma
dungi hehema lan panurirang pergagap mangaliluhon torop jolma. Jadi alana lam rarat naso uhum lam tunggalina ma haholongon ni roha di jolma gudangan alai namanahan rodi ujung ido paluonna laos barita honotod do barita nauli nataringo tu harajaoni dilihat portibion laho makatidakon tu saluhu na bangso dukpei asaro ujungna ima sukun dohot alus ni Yesus tu sukuni. Jadi jamita tahun ima jamita pertanyaan dan jawaban yang tepat. Pertanyaan ala nisihol neroha, jala jawaban na tepat di pasaha Tuhan Yesus. Saha tu sadarion, jala mungkin saha tu nanaing roh, saya mengulu do suku-suku non. Dia ima mulut ajaha mulai sian ayat sada saha tu ayat walu ni turpukon disukuton akasisianima tu Tuhan Yesus dua suku-sukun taringo tu ngoluna di portibiodo di Banua Gijang na parjolo disukuton nasidama adiga doro ajal ni portibion. Kapan terjadi akhir zaman? Kapan eskatologi itu ada? Imana perjulu? Alana anggo dijolma molo adong mulana adong ma akhirna molo tubuh jolma akhirna tu dia mate selalu berakhir dangan dong naso berakhir alani adigam ma akhir zaman adigam molonunga terjadi akhir zaman ini adigam mahoro musay mangalapami ay neng nakok ma Tuhan Yesus sian Gunung Jetun. Kapan terjadi parusia tiki parasian nalaho mangalak jolmai moloro tikina moloro akhir zaman eskatologi molo marujung masude tinggal do di portibios sude manang buonom mudo manang adigam maroho mangalap asal nak tinggal akan aporsiaon na duai makamang dohot tamu kainang nagabe pertanyaan tuhita apakah kita tinggal di dunia ini atau ketika terjadi akhir zaman eskatologi apakah kita tinggal di sini hapehatan ni Yesus narodo au laho mangalap akan aporsia diau ima diharorokuna
paduahon atau kadigam may bungi Roma alus ni Jesus na parjolo di dok manakiningan alus ni Jesus na parjolo ima taringo to suku-suku na parjolo adiga doro ajal di tanoon na parjolo si parrohahon muna jala si berengom muna di nahumaliang di parsauran doho di keadaan situasi kondisi berengom muma di portilion naibana masama haporsuhon masama haporsuhon di luat masa mahaleopotir, masa mapatungoripon, masa masahit, masa maparporangon, masa manamaralo anak tua manga parumain na tu si matuana dangadong benama si haholongan berengom mumai ima satu tanda yang harus kamu lihat nuaing suku-suku tu kita kamang dotamok kainang namasai Molonung amasay ima salah satu tanda akhir zaman. Tidak ada lagi kasih dan adong beholong. Itu adalah dang dihaholongi amang nabi anakna. Dang dihaholongi anak nabi amangna. Ngabarani anak nanuang mapegjarahon bapakna. Ngabarani bapakna menyelamsarkan anak konna malah menjual anaknya masa mahaporsuho masa maparporangan merluak-luak mengari mulai mula presiden tamadok muai bahwa dunia sedang khawatir Portilion sedang gemetar adigang masahat parporangan ini adigang masahat rudal lain adigang masahat Rusian Cina adigang masahat Rusian Israel adigang maporangi madabu banyak orang yang mengkhawatirkan perang dunia ketiga akan tiba di dok Tuhan Yesus berengom ma alat tomma parrohahom ma masa mahaprosuhon imatanda na parjulo singotom diaya sia diaya dua di dok iba dia 10 dok ibadah na paduahon molo masa haprosuhoni masa ma nama si jehean ninna di ayat 10 masih jehean masih hosoman molonunga masa masih jehean dang adong be isi hierarki dang adong be isi dipandang na tua-tua dang adong berisi dipandang nasangap dang adong berisi dipandang perjabatan dang adong berisi na masih pandangan sadok saru pasude ayong dora molo didok parjehe isi may tahe ingot tamudo molo ibu beli parjehe si Judas parjehe masa mana masih jehean dang adong be di bana songo sisean di Tuhan Yesus ibana nariko di bana tulus sinaka ni rohana namasa benuek songo ni tonga-tonga ni huria namasa benuek songo ni tonga-tonga ni masyarakat asal matulus na sinakap ni rohana majahehong kalak pe
Majehehon na toras na pe. Dak persoalan benibana. Berengot tamay, parwahonot tamay portibion, masih jeheyam ma. Danga dong be, naposroha mamerek sa halak. Natoras na pe, di jehehom ma. Anakon na pe di jehehom ma. Parrohahom mamulunong nga masa, imatanda na paduahon, si parrohahon mo, di baga sa pernguruan mo. Tadda na patuluhon, ya sa pulusada di dok. Na Roma ajal ni Portibion, Roma pargap-gap ninna. Ahado pargap-gapon, ima songon na itu had Jesus. Raktu budo eme dohot si marememe. Si marememe ima pargap-gap. Suman mala useha ibana, mo ibana, alay dungro parbuena, dange me hape ibana, duktarida parbuena, dange me hape ibana, si marememe do, hape say dipupuki, say burjui batusi, say nilehor rohatusi, hape palasit do ibana. Ipe si parrohaw no mo may ditong-atonga ni ngulung pargap-gapi isa do kapargap-gapi ima akka nasay mangaliluhok kita di haporsyaw namadok ya Jesusi daktuhani pargap-gap doy namadohi pola gabi masih hosoman alamarroa na kapargap-gap anamak-namak sahira na tikos ni dokna ape na mabualilu do ibana ima na patuluhon masa doi dihalak parise nguluhuman non ima tuhani takhukma ninna tu tentara Romawi olo dodong atay mangumahita olo dodong atay bulus makkatay tuhita burju apenadong do kemawan na gabi boy hita diperdaya songonido ikos si parrohaw nota molonong nga masa na tului ng Roma ajal ni Portibion laho mabuak kamu daw siyan adupan nito hani ay dangadong benung berarat nasuhum lam ngalima hahulongan ni Roha ni Jolma godangan dangolo be maradat dangolo be campur roh kita dung lawi ibana tu agama na asin kamu sialang mudar roh kamu hamidak sialang mudar inna kamu parsubak kiat do hamidak parsubak satonga inna gudang maka nasongoni si berengota ditong-atonga ni ngulutta gabi daw madohot tolong ayang go kita alak batak sa sitong na nakswadong do pihatan di bata nga adong na mga rahuti kita diha sa daon ima danihan naturo manat mardongat tubu pelek marboru sobba
songod dia maradopo boruta. Lunga taboto berlaku songod dia maradopo donga tubuta. Malah taboto do berlaku maradopon sahabat ta pardonganon. Kau pak sihal minna. Iko na dong doi di bagasang nguluta tatanan kehidupan ni halak batak. Alai mengamulai pudar. Di baru-baru Abdita au di Jakarta. Di Roma baru ditulang minatta. Marga Haryaja. Ala tulang nami tulang robot Haryaja. Di Roma buruna. Ala edainna tu nahwalak. Di Roma ibana musay mandok tau. Edainna mana matuau. Nang iboto ibana tu boru-boru do panggilan eda. Karsong go tau. Apa asa gabi doktor tau eda. So na marro kau narohakku. Bahu padau. Eda indang musay topu ma bahuku. Amangoy nang ida ni rohaki narohakku. Nunilaw mo di jawab ni tulang ni budok ma. Ajarin kamu tulang. Nyon. Saya bawa to martuto. Ay tong maminatorop. Dapat dito ila jui be ede. Ganit kumarupani. Lamdang ibo to. Biajar hok kamu doon lang kakainang. Kasi boto anak patay martutur. Ima salah satu terkikis ay mulai boto martuturan boto on nama berlaku bertindak songod dia bertindak tu donga tubuna songod dia bertindak tu boruna songod dia bertindak tu hula-hulana songod dia bertindak tu donganna para lialionna alangala mubudar no aing pamanat tamuma ngolo no aing namar dong atupe dang masisisean namar lay tunggane pe dang masipalilungan dung mate si matuana anggot ti manguli si matuana ngolo do wajib pangtabbaru inatal alung mate nang adong maparjupangan dalam mulo marsol halak batak sa silalulo isirak parjumpangan kaya merdumitan orara inna omma akka nabinereng ni Tuhan Yesus di pabuwa susuku-suku na parjol adiga doro akhir zamani roh Yesus mado bereng ma molo masak kana songoni hati-hatilah neng Roma iba Rona ma dada holan akhir zamani naro siap benua gijang ale portibiope aido do magargar makadolo marobung ma mulu marobung idokon bahita pe masuk matutano ini ale roh Yesus madok di ayat nasi ayat 10 alay ingot masa peak ka nasongoni los ima topik ijamdat kamang bertemu kainang namanahan sahat ro di ujungna ido paluangna orang yang bertahan sampai akhir dia akan selamat tahat doho di hapor suhoni tahat doho di hapangujunani tahat doho di situasi kondisi nasongoni. Anda bertahan di situ, kamu akan selamat. Persoalan, bagaimana kau supaya bertahan? Hidup di turku tahun alus di Yesus dapat 2 iman. Asa bertahan kondisi bari tahun barita nauli hanguluhon
betu ga beroti asa butok ko nga puasa ho 40 hari 40 borngin masa dang boy bay nommu kuboto do hodo pergugo na suatu dosan kuboto do boy do be ko na suadong hape boy do patu paho baca takko male takko ma buat ma bay ma dia masuk dari kelemahan itu. Napa dua hon adong do kelemahan di jolma di boto si bolis doi gila kuasa. Namoro di dok kusa da jolma. Oh rasa mangburu. Adiga kuala naburu. Inna. Tori-tori mana to? Imbangat do honon horas tulang. Anggoy terlas do rohani. Horas bere inna dei. Kalian go do amang buru. Pergaho inna do tiba to. Nangolo di toru songoni do kakek pemimpinan saya nang digijak sude kape ikon narong do gijak asa dong nang toru nang gijak sude to konong go toru kawa benon nang mulai toru sude boy dan ruwali ko tor hamu sude son bagi hamu meringanan nang adongi saya ada wali kota itu, saya ada gubernur, ikon dong rakyat, alani do honom mak kemertahan do, nak perayat atau tu hasonari, bergulir do, mau lihat tiba di hola wek kau rakyat sonari, alai dia pahupukura, ikon gabe gubernur, ido, tak sonari, alai dong do pakirimomu adong, nak pepogo sa tu hasonari dalas rohaku. Alay Tuhan marjaji mahubah anggo anak kuba mamora mabay bonak songonao adong do parhusorani adong go pembaharuan adong go transformasi adong do bergulir dakola dana bergulir adong ate ada di karo mangedi hon ya balayat kayna kede hodo ya te markur songosor hani pade tido butimon anggo mangedi honi to soina ma na marende tapi lapatan na tikitoru bana Tuhan inna tikir bijak oh dada inna mana selfie itu tok tikadong di bana selfie mah tikisadong di bana bonggo daktari de mana marminggu pedang lima bonggo HP sasitong na lebu sarong di hita lepatari de honot to diri asai boto de bata unang lam sadong diba lebu sotarida ikon lam tarida do iba ada anak kita ini bata acugari dan babu anak kota ina hurang na tak taboto i alay lam ipataridahon lam taboto oh kekurangan dia kasih ido molo tikitoru jonwain adong kuano tikinanak kok kita tu bijang ido pakirimo ay Jesus lumadohya te pigin na nahot inna Jesus wala tuludo nahot ido ahamay haporsyaw ho doy mananga hape namasa ahana paduahon kasih holong agape itu menetap ada bagi kita bagi orang percaya na tolidang mo imago ahana patuluhon pakirimon na tului adong loy dihita molo songonod do piaw nuek Tuhan makirim doaw tahun depan molo songonod penahula sonari alay tahun depan pasti songon na banaburido ho naman non na husaburon tutanon na napo dungi maratus lopi ma dang badabu bayan no tu parsihupian dang badabu bayan no tu dalan alay badabu na may tutanon na napo tabok kumay panenok kumay 100 kali lipat imapakirimon molo makirim mo hita songon na
surga bumi. Dokkom ma sesau ma lomoni roham undang mendata pangido ate sotri pangido ho ma ate ba argado ko di anak komu pinomat argado ko keluarga argado ko di uria oleh Tuhan sau malomoni roham ido alaya dong do sihiri monta ada dang mu bayi tolu do nahot adong do holong di ho adong sampai tu na lomade si Abraham juru anak lain boleh sobat sahupa si jo inna songoni si Ishak lima holong ada kasih yang kau tanam kasih yang kau tabur itu akan berbuah. Holong nabi itu huria, holong nabi itu kadongan, holong nabi itu warisan, holong nabi di perkarijuan, holong nabi di akaulaun si gadupari itu akan tumbuh. Dang magosad diri. Somolido hapor siyaw kaya kamang dokat kamo. Ido na boy palua hok kita. Molo masa penamasa ito nga di Portibion. Ketika engkau memegang iman yang teguh, kamu tidak akan goyah dan kamu akan diselamatkan. Karena iman mula yang menyelamatkan kamu. Hapor siomido panguluhoko, hapor siomido pamalupo, hapor siomido mabemamoraho, hapor siomido mabejar jabatako, hapor siomido bejadiho. Imanmu itulah yang selalu bertumbuh. Hagugoni hapor siyauni. Tidak Tuhan Yesus do, tidak ada tandingannya. Dia adong hapor siyaw muna sa batu si Arum, boy do papidomug gunung itu dia. Ulautan. Ba? Ang pola songoni, 3 hektar masadari tanom, tabba. Di Makasaron. Torlaho tu gunungan gunung rajoho sila bungi masjid na dia hida asay tertutup de suding bungi torban mabatas na hiyan adora soro tanoy tordokom matutanoy borhak mahotano susan uruk may ning marhiti apor siyaw sadari pidda gunungi 3 hektari gunungi mula sadari pidda gunungi 10 hektari bekko 10 tahun koison tanong nama sudio Portibio o naman ang more Portibio molo aha molo Corsea nuaing Roma suku-suku na baduahon mana perbudi jamitan atong molo masak ka na songoni anak kayo tanda-tanda kau dakolan adong dupay tanda na kadanay tanda ahamay om matanda haroro ni parusia om matanda ni haroro ni Jesus ang gondang ikum makahutul be Portibio ninga ahamay barita homma barita nauli saha tu ujung ni Portibio duksude halak dapota barita nauli duk sudah halak pabege barita nauli ngasaha be barita naulion saha tu suhi-suhi ni Portibion dan adong menaso pabege guar Jesus dan adong menaso potoan na sa porsia tu Jesus Jesus akan datang dalam damai sejahtera yung nang ipikir roham haroron ni sipa duai iko namar porang do iko kaporsuhon do iko pajeheo do kanasing do daong anggo haroro ni si paluay madapoto na kana Porcea di dalam damai sejahtera unang mabiyar hamu dan ita hedidok karoro ni sursuruani ay na Roma rajamu unang mabiyar at tong 2 hal hape haroro ni Jesus zaman eskatologi di akhir zaman ketika parusia itu datang
do kana haholongi itano mani do nuaeng manang nga dia benasida manang mau tao do iman nagabiolo siar-siaran dang di sini sudah nasida nung nga dibuat debatai susada inganan na pinaradi ni debata duduk di bahasa ngasih nung nga di Seoul nasida di satu tempat yang sudah diberikan Tuhan dan adong biang gua kana persea halak Kristen nong sumului akan natahaholongi natorasta tondokta nok perjului siak kita dan adong na mau tao bay alam nung may saringanan na sida pay mahonaha pay mahon parusia ini neng Roma idana mangalap kita do mangalap na sida ay rak mahitan non Roma ibana mardong asarunin de pangukakoni dungi mardoromma akaswara siya badwa gijang marsura-sura masuru-suruan manomonomo akana porsea omma akhir zaman sukacita menanti kita sukacita membawa kita sukacita akan kita rasakan dalam kehidupan kita na parpudi sehari 5 taringo tu ulot kasadaran 4 ulot tahun akamang doh tamakay na sangat luar biasa do na pinatupan ni parhala do panipuya sada peulaw ngato ulo aliang go na sida ibad do opa suda dumi hubikir-pikir may walo halako narak adi boto ro na diula na yun narak ko mamuse ay wala songo ni ibay nakasilaw na pinang iwoto silaw na iboto ro na tahun oy kumay na inklusipon aha kita sekarang mau memestakan tahun Okumene inklusif. Ahado tahe tahun Okumene inklusifon. 5 tahun keterbukaan. Saling menerima. Okumene. Saling menerima. Dan adong perbedaan. Dan boy hita dipisahkan sialang gota doho naso sialang gota parsubang doho naso parsubang ay jutan no anjol masongoni sakko parsubang kamu modo diutatta baru marpestahan akka naso sialang gota parsubang gota susom manasida ina lao matusi akka parsubakian susomma ina anong parsubakian na sosial na jagal baby may parsubakian may jahuro molo parsubakian na ha ibet kamu ikan ni inikku ang beto kasing may ento matusi manang manok inna molo parsubang gota ang beto sarupa di sopa pati beto si inna walang gota na irang masuk betar-betar may son ison sangon nabirong gitu lu macam gabi mamabay kita merbeda nuaing Roma hakabebe dang adong bedi hita dang boy hita pisahon ni si pangano so tung adong mo tung yan lakko pegeya kada dogeya unak pola caci dong ambil isel langgea unang nimmu ay ngadong noeng kapsul siang gea jalo hamu tu apoteki kapsul caci nimmu ileod doi ana penyakit mah dohuroi mana ina nagabi favoriti noeng to kana marsahi ang nagaru mo lo siang langgea yang nabinoto bay bila kasial lakiri ko idok mana masian ang aningon mapinadaw siya ni so ito nga rong binasongon ibe manatapestahon hakabebe sudah terbuka dalam pelayanan unang nga rong binabado padita nami sitwa nami
Kau tu orang berpertangian, ali Tuhan nami. Kau. So tu kala Tuhanmu, idohon lo Tuhan ni alakani. Tuhan tai. Tonido. Unang asing ba Tuhan ni alakan. Ay halaki so ido say pasing-asing lo. Tang dapat Roh Kudus ko alakon na. Beh. Di waro pe hape nga 2 hari hola kita ro mabain. Molo araw to di probadia, marminggu te. 2 hari kita bae. Halahi ola sa hali do. Molo araw to di probadia to tapos tahu 2 hari kan. Perjulo pa 2 ho. Hali ola sa hali do. Dasida na dapat to di probadia. Ah, nahi bati. Oma tahun eksklusifi. Asa tapo to. Tapos tahu mga baluah hita siani. Panditan ni AKBP, dakulat tu AKBP binuai. Baladjo ni panditan ni AKBP, dakulat tu panditan ni AKBP. Duk sentralisasi. Ngadoho tu panditan ni Mentawai. Setiap bulan dipotong do gajinya, dipotong gajiku. Unang marseding bahita tu Mentawai. Nasida mata pupuk, panditan na mata ta gaji. Unak saholan na marladang ni. Ay 80% ni mana marladang do. Asorok pilihan na sida, pilihan sada 25,000 na doto, pilihan 2 sa 20,000 na, pilihan tolu, ipapungo masa bulan ni, patapatan na sida sa 1,200 do, tapi sada pandita, anong mo imangan? Biro mahakabit adok kita noong 2,300 pandita, ako itong magabit kay 100,000 sa bulan, taleong matulad sida, taleon! Masih basa-basa do markaulong ni roha do kapandita tulungan na bandita tahun kumain inklusif do si tahunot ta na peduli pandita do pandita dak pandita ni HKBP lasongon do ke peduli hasta lao mahita to Afrikano ay sa puluha laki na pasobulong pandita ini bawa do buru-buru berani na sida bersaksi asadohot halak Afrika ini maka tidak ke Yesus 12 hari kita rumah baladjoi kita sentralisasi do itu sih pilihan munai do itu sih nomenklatur do si 55% ini kaleo tu na sida mailah hita HKBP dang marparbuwe ay hita seding ni Jerman do tapi dang ramar parbuhe hita suatu sangay tayo bahita mana kang bestahon akamang alani mo lalo kamo non nalao pas mga tusi din iko do marpestan no da ba ngado ko to habe mamestahon ibesta ko tilonon sa tu okumen inklusif tu Afrika tu Mentawai iko songonido pestahon tamang musay ulang tahun di gereja sa 5 taon doi molo tabay ay molo marende hita marulang tahun do ta dehon akay nang dot mo kay nang potong kuwi do iro na por mang napadjang umur iro nang itor potong kuwi pangano do ramo so ngani panjang umur na hindi do parjulo to nang itor potong kuwi ade nang itor babi kuwi ito kile dehon do panjang umurnya ido namang ido do hita asa panjang umurta ipestaon asa gudang do pe paso-paso na sa hati tu hita sa haru sa hati tutung mati hita mersugut tapi gudang kido pe antri paso-paso ini tui se manoni tui hita doi nama jalu umur na gajangi tumimbar pesta gotilum mahita do lapatan di pesta panen persembahkanlah kepada Tuhan hasil panen lehom matu debata hasil panen ni ay mana do patubuh holam marsuad do holam mangula do anggo mabemar parbue ibana do day do Jesus do dungi duk selesai ditabur lao mapanaburi dungi Roma ibana musay mameri ngabalga na sinaburay dungi bereng ibana musay mabuanggo ni nama pamanen
pesta gotilon. Om mana ta pestahon na paupaton. Pesahonot ta malas marohatate. Dawhiya pandita resok mutu Surabaya. Ngayon na isombe. Rak dohot tamu masih terima be. Ngaho be mar resort do mar padita resort. Alani na yung opa masita puot takamang dot tamu kainang. Dohonot tamu ibaga sa rohata. Tuhan budang ngai habe pasu-pasu nek si pasahatom mutuaw. Manahan na mau saru. Molo robe si taonon. Robe pangujunan. Tuhan pakot hapur siaw diaw. Asa manahan na usaha rodi ujung. Amin. Martanyang mahita. Mau lihat madiho Tuhan. Mengatari parhatam na badiyay. Yang napabiar-biar hok kami. Alay lahu mabay martahan do hapur siaw nami makapur siaw. Mar hite-hite na marsihohot kami Tuhan. Nunga antri hape at kapasu-pasu siya pudi. Nang idalon nami. Naong nilihom mo. Asa saha matuhami at kapasu-pasu na uli. Kapasu na dinggan. Kasyang nyumur. Agabiyon. Amoraon. Asangapon. Dohot marhite-hite. Os ni Roha. Pakrimon. Ibagasan hapos siyaon. Kahulongan na siya koy. So nga Tuhan. Maras ni Roha mahami di pesta namin sa darion. Tunggomi mahami. Ibagasan Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Tapapunggu pele atahut mariting sia bukwete nomor 672 ayat sada saat rodiubita.
teologi, Bapak Pendeta Huria HKBP Resort Tamarunangon, domutusi tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP Huria Kristen Batak Protestan tanah sida doh aturan peraturan HKBP 2002 taringo tu ulaun di padita dung amandemen ketiga di Cahahon amang Parhalado Resort SK ni Eporus. Surat keputusan ketetapan nomor 446 garing PDT garing SK garing 10 garing 2024. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Tommy Domingus Sianturi STH, nomor induk pegawai 201603131970779, tanggal lahir 15 Maret 1987, jabatan dahulu pimpinan Jemaat HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan, terhitung mulai 15 Oktober 2024 menjadi Pendeta HKBP Resort Tamarunang Distrik 17 Indonesia bagian timur dengan ketentuan A. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS ke tenaga kerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh resort jemaat yang bersangkutan ke BPJS asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan Rip Salinan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Personalia HKBP. 6. Biro Jemaat HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Komite Urusan Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Parhalado HKBP Resort Tamarunang. 11. Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur. 12. BPSK HKBP. 13. Tertinggal 1 sampai 12 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Raja Tarutung pada tanggal 1 Oktober 2024. Pria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Demikian. Tabigima di Jahab Parhalado Resort Ulaun ni Adita Resort. Aturan Peraturan HKBP tahun 2002
taringo tu ulau ni padita resot na parjolo manguluhon resot rap dohot parhalado resot na paduahon manguluhon huria sabungan ni resoti rap dohot parhalado partohonan na patuluhon manguluhon rapot resot rapot parhalado resot dohot akar rapot na marumang tirket resot na paupaton mamikiri na sanariko na tao panguluhon dohot pahehon huria dohot parhalado na diresoti na palimahon maniroi huria na masuk tu resoti laho manggohi tanggung jawabna na paonopon patuluson haputuson ni tu sinode godang rapot majelis pekerja sinode distrik rapot majelis pekerja sinode distrik dohot rapot resot na papituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot arta ni huria na masuk tu resoti na pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaut statistik dohot keuangan resot tu rapot resot dohot tu praeses na pasiahon mamata-matai dohot mangaradoti hasasau ni perdalan 55% siap pelean na masuk tu ganuk huria na adong di resot sitongosot tu BPSK obar tu naung di totuhon Hamu Padita Tommy Domingos yang tulis sarjana teologi nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni purus SKBP taringot tu pakubasio muna doh atura peraturan KBP taringot tu ulaun ni Padita resort atong namanukum maau nuaing tu hamu dijolo ni Tuhata Yesus Kristus doh dijolo ni akaparhalado suak songon ni akaruas na pengudison naulo do hamu ojak konoton gabi Padita HKBP resort Tamarunangon jalan naulo do hamu mameleho diri muna mangaradoti akaulauni hobar tu aturan doh peraturan ni huria Kristen Batak Protestan molo songoni rohamuna dok hamuma Au Parese Surya Kristen Batak Protestan Distrik 17 Indonesia bagian timur di bagasan gor di Batak Ama dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gor ni tod di Porbadia upawojak mahamu gabe Padita resok di Huria Kristen Batak Protestan Tamarunang saya didongani jala dipergugui mahamu mangulahon ulauni asam marsangap gor ni Tuhata marhite-hite pakubasyo muna. Amin. Marhiteon upasahat kami Padita Domingos siaturi sarjana teologi auri gabe Padita HKBP resok Tamarunangon jako kamu manasida di bagasan las ngeroha dohok dame gabe pangula di harajaon di Batak martang yang mahita Ali Tuhan di Batama nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana punah huriai mauliati marohan nami tuho jala usion nami do guarmu aidang di palwas sohriami somar permahan alai said babakitodo akka naposom naburju jalana olo suruamu mamaritahon hatam nunga di pojako Padita Tommy Domingos yang tulis sarjana teologia lo marhubas di HKBP resort Tamarunangon asi maroham lehom matodim na beriai margogoihon maparsahalai jala maperbisuhi ibana asapolin diberitahon naposom hatami lehon nang hahipason hatuguon
doho iras ni roha mangararuti sudia ka ulaon tupahi masaluhut na nilo na sida jala say patubu mahatam na binarkahon na sida asamar parbuhe di roha doho ngulu nami upasahat kami tangyang namion tuho marhite-hite gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredya mahita laos dipandu namang padita ma sidokhata. Saha mahita tu nama dokata naparjolo amang padita resort na diojakon pendeta TD Sianturi STH. Pajono mak. Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Mulai tema dituhata, mulai tema dihita saluhutna na totong mamasu-masu nguluta saat dikiot. Na perjulu sahali na kupar sangapi hami amang preses amang pendeta Abednego Stopul MTH na hupar sangapi hami amang padita HKBP Kendari amang pendeta JFO Kutapea na hupar sangapi hami saluhutna amanami inanami Parhalado Resort HKBP Tamarunang na hupar sangapi hami saluhutna Parhalado HKBP Tamarunang dohot HKBP Kendari jala na hubanggahok kami saluhutna amanami inanami sekolah minggu remaja Naposo dohot lansia ruas nihuria HKBP Tamarunang mulai tema di ulota sadarion nanunga di paujak kami gabe padita HKBP Resort Tamarunangon mangido mahami amanginang asarap mahita dinalao mangulahon parsuruon ni tuhata marhiti huriana marhiti ganup aka pakobasyota marsangap marmulia tuhata jala tarpasu-pasu kita saluhutna so nakaning nanunga di suarahon bahat dope luat na ikon tatopot na ikon tahobasi alanii sisada tangiang mahita sisada pakirimom mahita sisada ulaom mahita mangulahon ulaon parsuruon ni tuhata di tonga-tonga ngolut taganup marhiti resort taon asa marsangap nian tuhata di tonga-tonga huriat taon songoni di tonga-tonga ngoluta ganup jala idona boy pasatami songon hata patujolo didikion nanunga ojak kami gabi padita HKBP Resort Tamarunang unang tadi ko kami amang
kalerap mahita mangalugahon sulu na pinasahat ni Debata di bagasan huriat taon di bagasan resoton. Saya dipasu-pasu Tuan Debata mahita saluhut na mulai tema butima horas. Dokatama siang Parhalado HKBP Resort Tamarunang Amang Ketua STJ Marpaung SH. Shalom. Oras madita saluhutna yang kami hormati Amang Preses Indonesia bagian timur, Amang Pendeta Abednego Sitompul, yang kami hormati Amang Pendeta HKBP Kendari, Amang Pendeta Utopia, yang kami hormati teman-teman Parhalado Resort Tamarunang yang ada di Tamarunang ini dan juga yang ada di HKBP Kendari, yang kami hormati Huria HKBP Tamarunang, teman-teman Parhalado, demikian juga Huria HKBP Kendari Parhalado, yang lebih kami hormati Ruas HKBP Tamarunang, mulai dari sekolah minggu, remaja, naposo, dihamu, amanami, dot inanami. Kami mengucapkan selamat kepada Amang Pendeta Sianturi yang telah ditabalkan menjadi pendeta resort HKBP Tamarunang, pendeta resort yang pertama di HKBP Tamarunang, dan Amang Pendeta Sianturi menjadi pendeta resort yang pertama, hati Amang. Ya, di usia yang muda, saya kira jarang-jarang di usia yang muda menjadi pendeta resort. Mungkin inilah utusan dari pusat, pilihan dari Tuhan untuk di HKBP Resort Tamarunang, untuk Amang Pendeta Makobasi, terutama untuk di HKBP Kendari dan juga nanti di Pospel HKBP Kendari, dan juga nanti semoga Pospel dari HKBP Tamarunang bisa segera terrealisasi seperti yang disebutkan tadi oleh Sintua Rumah Orbo di Wawondula, di Sorowaku dapat realisasi. Sebelum Amang menjadi pendeta resort sudah kita kerjakan itu bersama-sama untuk berangkat marzending ke Sorowako. Seperti poin yang sudah disampaikan tadi Amang Pandita Resort, Amang Pendeta Sianturi, ada 9 poin tadi yang sudah disampaikan, dibacakan oleh Sekben tadi Amang Sintua Sitorus. Mari sama-sama Amang, kami juga tanpa Amang bilang, kami akan membantu dan mensupport Amang Pendeta Resort HKBP Tamarunang, Amang Pendeta Sianturi untuk melaksanakan, mengerjakan semua program-program yang ada di Huria kita. Hanya itu saja yang bisa sampaikan. Selamat kepada Amang dan juga kepada Inang untuk mendampingi Amang Pendeta sampai beberapa tahun kemudian. Sukses buat Amang Pandita. Horas semadi hita sudena. Horas, horas, horas. Mewakili ruas Pinasama Tuamang M. Silayan.
Shalom. Oras ma bihita saluhna. Nahu hormati kami amang pendeta Pareses, amang pendeta Stokpul, Arosian Surabaya. Nahu hormati kami amang pendeta Resot Nabaru Jojakon, amang pendeta Jaturi. Nahu hormati kami amang pendeta Utapea Ruas Sian Kendari. Nahu hormati kami amang inang Perhalado Ruas Tamarunang. Nahu hormati kami amang inang Perhalado Resort Tamarunang. Nahu hormati kami amang perwakilan Sian Surako, lima selaku ketua kerukunan Alak Batak di Surako, naro di bagasan Sedarion Raptita asa hutad dahami amang kepangido hami jongjong dengan amang. Mulate dihamu amang. Nah hormati kami saluhut ruas di Huriatta di bagasan Sikion. Kami dison jongjong mendo amang pendeta Resort Nabaru Jakpon. Selamat ma diamang. Ala naung Jakpon amang pendeta Resort amang menjadi pemimpin di Huriat tahun do humalyangna. Takas do amang nakinin hubege kami arung 9 poin tanggung jawab tugas muna nanaeng siramoton muna nanaeng sulahon muna tujuluan narion jala takas do taboto nanaeng calon pagarat tamuse nadong di Surako tong dudau di Kendari dau kalani perlu do amang pengorbanan pengabdian kesiapan nyala amang nalao mangulahon ulahon nani pesa ni tuhatta tuamang kalani pos do rohanami tuhamu do situa resort di Huriatta boy hamu kerjasama dengan laho mangulahon ulahon nang di pesaha ni tuhatta tu amang pendetata amang siaturi di bagasan Sedarion jala tekas do taboto hampir 8 bulan di paimai amang pangujakon ni amang jala sepak do amang kita bercanda di Malino di tiki rombongan nama tu Malino tarunggo salah satu rombongan ni amang medok kita bercanda kita asona resmi tapi amang ipet deta mekel kita sudi bahasa do orang muna songone kena tu amang sia subuan aso lantik tapi amangi jadi gawe mekel hita lamas neroha bercanda di teki di bagas nabi di Malino jadi melati ma di amang cita-cita na nung ipa ala amang nunga di pasahat tuhatta tu ala amang marhite-hite amang pendeta Paresesta di bagasan Sedarion jadi salinae amang tamiang masih tamiangan masita di sudia karwasta di Tamaronangon nasanggia di Leon debata tu amang hahipason do bisuk nasanggia kutu boy lam tumajuna Huriatta do nanaeng tidak pertunut tarape dihamu amang pendeta resort na
proses nami. Takas do kuboto kami sautik berat ni tanggung jawab ni proses di ulaon. Alana songonan ni amang proses na kenen baru dapat ala amang medalani operasi mata. Apa ikon rosa darion lahu mengucap ko pendeta Tumakasaron. Jadi luar biasa. Jadi sanggiap ma atau amang sehat amang di tempat Tuhan gajang umur na sanggiap buat tong kuriat ka nadong di BTON buanon nyamang lam tumajuna. Jadi memang tuamang saturi gudang do tanggung jawab jalaborak do ulaon nyamang preses. Jadi taringo tahu amang preses ditiki pindah helaku yang AKBP Bandung Barat ke Cikampek. Jadi do amang pendeta preses siturus iki au do mengatur sude amang silain. Indah. Alane amang pendeta nami pendeta seturi. Iku boy do hamu amang kerjasama do amang presesta. Alana amang presesta do mengatur. Jalan aku titik ki adong do hape aturan di kuliah KBB napi mana nang jadi pimpinan ni huria isada ruas bodoi mana hape gabe pendeta fungsional KBB fungsional di mana. Jadi luar biasa apa yang masih pimpinan di mana di isada huria hape bodoi mana turun se menjadi pendeta fungsional. Jadi ini kalanya amang margogo ma amang mangulahon na denggam mabok kuriat to tujolonon asa nggiat lam tugijanga boy amang jadi pareses tu juluan naron. Ima tamang ngami sia ruas horas ma disita saluhna horas nang Tuhan. Mulai tema sonari amang inang masuk metatu acara pesta Butilun. Hamu ruas dihuria na hinaholongan ni Tuata Yesus Kristus nuwaing saha emah hita tu acara pesta Butilun ni huriata lao makalason dot makamulatehon dengan bahasa ni Jehovah atong di bagas sarohan na mandok muliati tu debata tapuji maibana tadi homma bukan di nomor 377 mangulah kita jolma jala di ayat paduahon Roma 7 sudi parhalado.
Jehovah. Tau kuhodo saluhut na siraleo na ringkan. Nasa ulibasa na maliutus. Imanaro siyang gijang dileudo dihita parbuay ni tano. Parbuay ni suaswanan. Dohot parbuay aka ulota. Saluhut na inungata jalo siyang Jehovah. Atong da tama mahita mandok muliate tu debata. Dido kahatan ni debata ikon buat masian patumonaan ni sadok parbuay ni tanoi. Na dapat to sian tanomi naon nilehon ni Jehovah debatam tuho. Jala pamasuhom mudu itu bagasan apa? Jala buanom mudu itu inganan sipilito ni Jehovah debatam bahen inganan di guarna. Ikon burjudo lehonommu paluaon sian nasaguko ni tano. Boni sinaburhonmi sian saluhut na tubu di tanomi ganuk taon. Atong taro kamu ma sitong parsapuluan itu bagas paepuan asa dong bohal di bagasan jabuku jala ujuni hamu au taringot tusi nina Jehovah Sebaot manang so kapokku di hamu aka padiluan ni langit jala mangusehon tu hamu gabe maradu marlobi-lobi Roma hamu sudah ruas ni huriata las marede mahitasian bukirin nomor 848 ayat sada dot ayat tolu.
pasa ma amplop persembahata. Tadok ma muliate tu Jehovah ay peringgan bahasa do ibana rodi saliling nililing na do asin rohana tu hita nunga tapasa siluata tu riana song parbue
akka nataula atong tangyo kabuma hatani debata na mandok alai maruhwa sudah debata mangusi on saluhut Asia situ hamu asa sadok tuk situ tu di hamu jala berlobi-lobi hamu lau patupahon saluhut ulau naringkan atong taharingkas somma makobasi huriana di bagasan dami sada niroha dot holong niroha jongjong mahamu saluhutna las marede mahita siad bukena nomor 435 ayat 3. Tatangnya kumapilian tu debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo hararuan ni saluhut silehol-lehol na dinggan dohot nasa nau ibasa na mauritus. Upasahat kami masyan na nilihom itu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordin. Asalam huntad dahami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan di batama nami perdengkap bahasa na sumurung ngarodo kami tujulo mabuah puji-pujian doho tulu-pulu mau diate rohanami ala di pasu-pasuho na huula kami gape pajupak kami perbuwe na dinggan siyan na huula kami i marlas ni roha mahami nuaing mangalehon silehon-lehon mi na dinggat tuho nalaho pasangapok kami ala ni pangaramotim di kami doho diakka na huula kami jala malua kami di baik ko siya ragam niaka parmaraan na hurak tama do kami niyan majalo asin ni roham na gudangi ala jot hulaw si kami paretam sesa marusa nami jala unang jujur pabahinan nami i sa ito guma kami marhite-hite silehol-lehom mi asa lamhu paubah kami roha na sohasea jala hudutton kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say buhay marohan nami marhite-hite tordin asa hutad dahami godang ni silehol-lehom mi tuhami asalam girgir kami madok mauliate say urupi ma akka napugos do nadangol unang luas mate at puraparon manangise na magkabiariho say tata manahaleonon jala suru pangurupi tu nasida say apoy ma akka namora naduma
asa dilehon tuakka nahurangan sai pasu-pasu mahatam turohanami ai ido hanguluan ni tordinami sai paingot hami di ujung nilakkanami asa unang holan hanguluan di tanoon hulului hami alai tugu-tugu mahami asa hupareak hami hanguluan dohot artana soolo suda silehonom mutu hami sai pasu-pasu namanggunggomi hami dohot panguhum asa tigor uhum nasida jala asa di ulahon nasida parripenai tuakka ulau nadenggan sai paringkas sami mula-ulaon ai pati muhiaddoi asa lamoru bilangan ni akka najukat jala lam tutorop na para siroha na pasangapokko pargugoi mahami saleleng di tanood do pehami nakpe marsika sorin rolas ni roha dohot arsak di ngulunami alai dumenggad do asini roham sian nasa hanguluan na di tanoon mauliate di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin aliaman namin na di Banua Gijang saya pinarbadia magwarmo saya roh maharajaonmu saya saut malomali roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang lehom matuhami sa dario kanguluan siapa hari saya sama dosa nami sama panesa nami dosa ni dongan nomor dosa Tuhami unang hami to gihoto pangucunan palua mahami sian pangago jalo hanguma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sodakon Tuhan di bata buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Tuhan di bata buhina tuho jala di pasaur homa damena tutotim amin. Acara selanjutnya pasahat kami ma tu panitia. Pinanggido matu sudi parhalado asa satu kinta pakai partikian asa marpoto hita sudi parhalado asa sok kita marpoto dihamua manami do inanami jadi adong do di patupa